la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale anga okondeka, takumana lero lachisanu, sabata yachinayi mu nyengo ya Lenti, pamene tikumpempha Mulungu kuti atithandize kuti tiyende mkuwala kwa Yesu Khristu. Koma lero akuti tithoyenda mkuwala kwa Yesu Khristu pokhapokha ngati Mulungu tizimpembedza, tisamuzolowere Mulungu. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Luntha mutu 2 ndime ya 1a kupitiriza ndime ya 12 kulekera 22, ndipo muthenga wathu wabwino uchokera m'buku la Yohane mutu 7 ndime yake ya 1 kulekera 2 kuwerenga ndime ya 10 kumaliza ndi ndime ya 25 kulekera 30. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Matthias Modram kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pambuyo pake Yesu ankayendera dera la Galileya, sadafune kuyendera dera la Yudeya chifukwa akuluakulu a Yuda ankafuna kumupha. Nthawi iyo nkuti chikondwerero cha misasa chili pafupi. Koma abale ake adapita ku chikondwerero cha misasa chija, Yesu nayenso adapitako, sadapite moonekera koma mobisika. Pamenepo anthu ena a ku Yerusalemu adati, kodi munthu akufuna kumupha si amene? Suyo akulankhula poyerayo popandanso wonena kanthu. Kodi kapena ndiye kuti akuluakulu azindikiradi kuti ameneyo ndiye mpulumutsi olonjezedwa uja? Koma tu mpulumutsi olonjezedwa uja akadzabwera palibe amene adzadziwe kumene wachokera, koma ife tonse tikudziwa kumene adachokera. Pamene Yesu ankaphunzitsa nyumba ya Mulungu adalankhula mokweza mawu kuti ine mukundidziwa ndipo kumene ndidachokera mukudziwa konso, koma sindabwere mwakufuna kwangayi. Atate amene ali okhulupirika ndiwo adandituma, inu simukuwadziwa, koma ine ndikuwadziwa chifukwa ndine wochokera kwa iwo ndipo iwo adandituma. Pamene anthu adafuna kumugwira Yesu, koma panalibe ndi mmodzi yemwe amene adankhudza chifukwa nthawi yake inali isanafike. Umenewo ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, tafika tsiku lachisanu, tsiku lomwe sauka naye Ambuye Yesu Khristu. Inde tsiku ndi tsiku limayenda njira ya mtanda, koma lero mwapadera timangosonkhana machechi athu ampingo wa Eklesia Katolika kuti tiyendere limodzi ngati Akhristu ampingo umodzi. Koma lero mawu amene tikusinkhasinkha Ambuye Mulungu atiuza kuti samuzolowere Mulungu. Nyengo yalentija inayamba kalekale ndi phulusa ija, koma tsano chifukwa chakuti masamata nkukanapita ndachuluka nkutheka kuti tsano tambozolowera muzolowera Mulungu. Ndakuti musamuzolowere Mulungu, muzimpembedza Mulungu nthawi zonse. Chifukwa chake lamulo loyamba la Mulungu lakuti usapembedze Mulungu wina koma ine ndekha. Mawu oyamba a tsiku lalero tikumva m'buku la Luntha kuti za anthu osamvera Mulungu, kuti anthu osamvera Mulungu ndi anthu achisoni kwambiri. Amona ngati Mulungu ndiwo atofanana mphamvu. Anthu osamvera Mulungu amona ngati Mulungu palibe chimene amachita cha nzeru. Iwowo mmene anaphunziramo ndi Mulungu atofanana, chifukwa anthu mugwira ntchito imene Mulungu amagwira. Koma kuti ayi m'buku la Luntha ati Mulungu nthawi zonse muzimopa, muzimpembedza Mulungu. Mulungu wathu muzimpembedza moonadi. Mawu a m'buku la Luntha amene tawerenga oyambawa a tsiku lalero. Nthawi zonse kaya mudzafika stage ina kaya mudzafika pena pake umayesetsa mopa Mulungu nthawi zonse. Chiyambi cha nzeru ndi kumopa iye. Umopa ukusimantha ayi, koma umopa maulemu kuti iyeyi simungampange chipongwe, si munthu mzathu ayi, ndi Mulungu ndi amene adenga ife, ndi amene amayendetsa zonse. Zimanka zovuta nthawi yake kumanena kuti Mulungu kulibe, anthu osamvera Mulungu. Ndi mwake m'buku la Luntha limene lili amene mutumira werengawo anthu nthawi zinake magezo kuti Mulungu kulibe. Mulungu kulibe ku dziko lapansi pano. Akuti Mulungu amakhala alipo. Chimodzi imene imapangitsa kuti Mulungu kulibe ku dziko lapansi pano ndi pamene ona kuti mavuto atsanana. Sikuti Mulungu mavuto akabwera ndoti Mulungu kulibe, kwa amakhala kuona nthawi zina mavuto amene akubwerera umagezo limene Mulungu kuti kulibe. Ndipo kuti makhala anthu omvetsa chisoni tsopano ukaona mavuto amene akubwerera. Mavuto munthu mmodzi mulunjika mavuto. Munthu dziko limodzi mulunjika mavuto. Mpingo mmodzi mulunjika mavuto. Ndio mati mavuto amene wachifanya yani. Munthu mmodzi yemweyo kuchitika maliro ku nyumba kwake. Maliro osakata pafupi kwambiri. Munthu mmodzi yemweyo kudwala upezeka operation. Kukhala mchipatala muja operation 2 hours. Udakapangidwa operation. Uchoka mmene paja mnyumba mwako ndiye kuti mbava zalowa.
mavuto otsatana amene tsana makezero koma mulungu alipo kapena palibe simokapo ayi ngodzabweranso zimene zona mdziko muno tsana madzi osefukira ngamba kezo limene mulungu kuti mdziko muno mulibe ndivayeke muna atilimbikitsa mawu aluntha tsiku la lero akuti kena kukonsa kudaba kuti uli mchipanda mwako ukhala pa nyumba pako awalandira aruma mwana akuti nyumbayi atakweza mtengo lenti akweza mavuto okaoka monetsetse kenako atukira anthu akuntchito atipatsa kuntchito ya bwana anu safuna munthu odwala ku kampani yawo nde akuchotsani mavuto obwera motsatana ndipo mna kugezo kuti kuma mulungu alipo tsona anthu osamvera mulungu amagezo mulungu kulibeko kuiwala zoti mulungu alipo. Paulo kata yake kwa Aroma amatiuza Aroma mutu 8 ndi make 18 kuti mavuto amene tikumana nawo pa dziko lapansi pano salingana ndi pang'ono pomwe ndi ulemerero umene atisungira mu mfumu wake. Ndifojeka kuti anthu omvetsa chisoni mukamati mwina mulungu kulibe koma muzonse zimene kumana nazo chayambirira nkumpeza mulungu mavuto anga nawo. Ndifojeka tifuna tonjezere mapemphero mnyengo ina lenti kuti muze mulungu ine mavuto anga ndi yawo tisabise ayi mwamoti tibise tikambisira mulungu tilakwisa iye audziwa kale umati tipite mchali chika mufotokozere ine ndili mavuto awa mbuye mulungu thandizeni kuti mukakaoma kawakufa ine ndikawo ndi ulemerero ine ndikuchita izizi ndifuna chake tiusala makedo ena ndi ena dala chonga chokuti tidzoke na Yesu Khristu limodzi sikuti talekeratu ayi tiusala kuti ikadzafika nthawi zake kuti basi taleka singatimuleka lero ayi sizingatheke koma tizingatisala pang'ono ndifuna kunena kuti anthu ena amagezo mulungu kulibe maona zimene zichitika muthenga wabwino wa lero. Yesu apitanso ku Yerusalemu ku chikondwerero cha chipembedzo amapitapita Yesu ku chikondwerero cha chipembedzo chapter 5 mutu 5 wakhala kupitako ndipo achiritsa anthu osiyanasiyana kumene kucha pamaso wapitanso wachikondwerero moto ndiono zodabwitsa mlomoti apite mmene amapitira nthawi zonse safuna kupitako chifukwa anthu afuna amuphe. Tili mutu 7 anthu afuna amuyang'ana amuphe ndipo Yesu afuna kupita kumoyera ayi afuna apita kumubisa nda anthu aja apita kena kwatani akupitako nde mutu 7 ndi miyake ya 10 taona salo yekha wanyamuka nda abala akapita kale apita kuisangalalo kucha nde mutu umene werenga tsawano ndi 25 mpaka 30 tamalizirayo tikuona kuti iye uja anthu akuti kuti suyu munthu afuna amuphe moti nene kuti anthu onsewa salazindikire kapena unesera kulupira kuti ndi mpulumutsoni njera uja kapena funso limene kufunsidwa kwa anthu komanso inu mwina nkutheka sa ameneyi chifukwa mpulumutsi sikuti angachokere kodziwika ayi koma indetu mudziwo kwachokera sangakhale mpulumutsi mamona zimene tsano zichitika mlomoti iye uja amuzolowera mulungu wakhala naye ndayetala amuzolowera Yesu zoti mwana wa mulungu amunanga ndi mmodzi mwa anthu wamba nthawi zambiri kuti kuti tsano sawo mlomoti mwina akachiteza mphamvu koma amupemphe anthu akuti ndipo Yesu akunena kuti makanadziwa ine mkanandilemekeza koma amuzolowera mulungu anthu foyamba timamba bwino kwambiri nthawi imene ankabadwa lijatu mu December lamuja teje makusangalala kuti wabadwa nthawi imeneyi timasanga ndipo tamukhulupirira mwana wa mulungu koma nkupita kwa nthawi tsano tamuzolowera tiona ngati si mulungu. Anthu fe moyo uno tikamayamba chinthu timayamba bwino kwambiri koma uzolowera mayamba uzolowera uyamba ndi mayamba bwino kwambiri uyimbikira zedi koma uzolowera kena akatsano madzataya mwayi kuyiwala zoti wamuna muli nawo adakupatsani mulungu mmaona ngati munthu chabe uyu wakazi mwina adakupatsani mulungu mmaona ngati anthu chabe anawo adakupatsani mulungu mmaona ngati adanso chochita ayi anawo adamachokera kwa mulungu ndifo chake ndifetsani tsiku la lero anthu apano patiyankhula ndi ambuye tsiku la lero ali ino mdamuzolowera mulungu uyamba mdayamba bwino temene mamba osembe mdayamba bwino umapemphera lero tsano munamuzolowera mulungu zopemphera mwina tangosiya kungosiya pempherako akuti musimasiya pemphera munthu nthawi zonse muzipemphera kawiri msamuzolo mungu mudayambira poyamba paja muzipemphera nthawi zonse monetsetse celebrate mass as if it is the beginning the first mass or also the last mass. That's what they are saying. Moto upanga misai mukanga ndi mkoyamba kumaso nkomaliza oyera ina amatiphunzitsa chonje kuti ndoti nthawi zambiri iniyo zinthu zomsamuzolowera mulungu monetsetse uyamba mamba bwino ndiye tikambe nkhani ya banja uyamba mdayamba bwino banja ino mdayamba bwino wamuna wakazi simalola kuti atsogolere nakhale pambuyo ayi mmende cholocholo usoweza kuti fera kondana ndipo ngati mgali moto iwo mmende oserife osawa kuti atsogolere nakhale pambuyo monetsetse mwayamba bwino kwambiri ndipo mukamayenda kuja wakazi angagopunthwa wamuna mayima tipita kuchipatala kapena kunyamuleni tinalitsa ambulasi kungoti upunthwa chala muyamba kumene moyo wa banja lero mumati mukamayenda wamuna akangopunthwa wakazi apunthwa wapunthwa umangana ndani mwaona adakuluakulu munayamba bwino nthawi imene ija munayamba bwino moyo wa banja lero tsano muziona zinthu zimene zimachitika anthu uyamba mumayamba bwino koma umaliza ndi mmadzamuzolowera mulungu kanga ndi mbale wanu umamuza zochita ati imamachita mulungu musamuzolowere ayi ine kuti muyende kuwala kwa Yesu Khristu nyengo ya lenti musamuzolowere mulungu monetsetse wamuna
Monetsetse nthawi imeneyi mukakhala wamuna mudamkwatana kumene mmawa akanzuka mufuna mukasambe ayi sinufuna kasambe mukana kuti akana madzi makhumulo kwambiri amayi kuti amuna ndikanira madzi akangoti basi sinufuna ndikasambe mmakeka madzi kubafa mundilenge ntenge moyo osera wa town muno ntenge moyo kumudzi wathu kwa Dickson ku Milundu ntenge moyo ameneyo kumene anthu alibe mashawa amachilotenga madzi nkukeka kubafa kwathu waka mwendo ntenge moyo ameneyo ndiye makayikira madzi kubafa ndiye akalowa amuna jota akasambe ino mapita kubafa kumwe kuja kuwanyula kumsana asakhala akuda wamuna tepechero wamuna mwafuna Mulungu atakupatsa kumene mphatso wamuna lero mulongo mkayikire madzi kubafa wananu mmantenga madzi kwasiya padzuwa mukuti akafunda utenga ukasambe nopita maliro mwaonaro munayamba bwino moyo wa banja monetsetse anteze ine zimazamba bwino koma maliza simaliza bwino hayi kale lino mudakwatirana kumene simalola uja sima wina kulibeko hayi monetsetse kaya wamuna wapita kubawo kaya apita kuntchito mmayesetsa kuwalondola kuti jeli limodzi simayi monetsetse ndipo mukakhala ino amene mwakhala kumidzi ino amene timakonda kukhala kumidzi fe mukakhala mwawayirana wamuna machito opita pomwepo ukagwada kaya mpabawo kaya mpa trading ukagwada bwanji ati mafuna awo munachiyolika nthawi imene jangati namwali munachiyolika akabwera wamuna anu chafuna nchani kunyumba madzi akuitana ndikaje nsima mutenga nawo wamuna mungaja nthawi imene chachikondi muyamba kumene chabanja lero mukaphika nsima mulamo wayirana mpira babawo osagwada diso lipa mtunda sidze mudachotsa nkuwauza wamuna kuti iwe wakura mwaonatu tsopanono mwayiwalatu mwamuzolowera mamuna mwamuzolowera ati amene mamuna ayiti ndi mulungu wanu mulungu amene amaoneka mwanthu ngati mwanthu ngati amenewo wazolowera anthu amene wawo mukamakhala limodzi zinthu zidza kuyenderani bwino tiphunzitse tsiku lero lachisanu tisamuzolowere mulungu tipempherera abale athu amene adamwalira amene adamuzolowera mulungu kuti ngati pena ndi pena adalakwa atipepese tsiku lalero tikamene njira mtanda tsiku lalero tizindikire tipepese machimo athu tisamuzolowere mulungu tipempha zimenezi mwa Yesu Khristu ambuye athu tipemphere. Ambuye ino ndinu amphamvu ndi amuyaya simulola kuti ifeyo tikuzolowereni koma tizikupembedzani tikoma kupembedzani bwinobwino iniyo matipatsa madalitso osiyanasiyana munilole mnyengo ino yalenti tikupembedzeni moona ndipo Ambuye musalole kuti tizolowereni kuti tikatero tidzakhale nanu podzauka kwa akufa pa nthawi ya Pasaka tipempha zimenezi mwa Yesu Khristu ambuye athu.